Hla cu sorry, oh, hla cu na duh paoh in sa ko law bia bel cu na duh paoh in chim hlah tiah an ti tawn i hla ai palh tham cu poi lo cu hla pei si cu tiah a timi zong cu an um hna i kha hla Bible he ai kalh bak hi cu si lo tiah kan hmuhmi le kan zumhmi hi Bible ning kal ai zuammi ahcun a si khawh chungin sak lo. Ah, hi hla hi cu Bible ning a si bak lo ti a fiangmi cu mipi zong kha a herh ahcun mah hla hi cucun cucun phuahmi cu ka zong Bible ca ti ca ai kaih lo i phundang a ruat lo hi hla hi cu Bible he kaihmi si lo ca tiah ṭha tein ti sak lo ding bak kha si. Anmah dang te an family an va sak tu kha cu zeitin nan va ti kho hnga? Sinain zapi biakinn i praise and worship kan ngeihnak ahcun hla hmaan deuh te te hi kan sak piak u law ti hi kei cu a biapi taktak in ka ruah. Macun na van chimmi mi nih a duh in hla sa, na duh in hla sa ko, na duh in bia chim hlah timi hi khuazei in dah rat tiah cun khi hlan lio zudin sa ei lio chan i hla an rak i leh tawnmi khi zolaknak, neknak, ma cun khi i serhsatnak khin cun sakap lopi nih sakap pungsan in hla ai saknak kha bantuk aw khan a rami biafang si ma kha. A ngai cu Khrihfabu cun hla hi bia si. Bia zong hla si. Cucaah cun kan bia le kan hla hi ai ṭhuan lengmang dingmi si. Tahchunhnak ah hla a duhmi nih hla in khamhnak a hmuh khawhmi si. Cun a sa kho lo hrimhrim nih music aw theih a duh lomi nih an um kho ve ko cu mu. Bia in Bawipa dawtnak a thei ve ko lai. Cucaah cun hla le bia hi aa tuk tein a kal awk a si. Hla a tlau lengmang a si ahcun a bia zong kha a tlau ko lai. Cun piangthar lo nih an phuahmi hla hi a tam tuk ve. Piangthar lo nih hla phuahmi hla, piangthar dohnak hla te hna sak lengmang hi thlarau doh ai tel kho ve cu ma kha. Mei zong hi ralrin a hau. Cucaah cun piangthar lo si duak zau piangthar dohnak hla ka lam ruangah Bawipa nih a ka lawm lo e, ka hrinthar ruangah a si lo e, hei ti te hna hla te hna zong hi a sak ding si lo cu. Mah cu sullam hngal lo in phuahmi si cu. Cucaah cun hla hi a biapi tuk i hla cu Khrihfabu hninhnotertu zong si, lawmhtertu zong a si. Cucaah a bia zong hmaan a herh, a music zong hmaan a herh i a kal ning hmaan a herh ti kha a chimmi a hmaan komi par kha tlawmpal te von bet ka duhmi a si. Kei bet awk ka ngeih ti lo.